ЦӀегьре салам гун. Вуч лагьай гаф я, Тарлан? ЦӀегьре салам. Кана хьи цӀегьре салам гун. ЦӀегьрез. А вуч лагьай гаф я, чидани ваз? За ихьтин са шей цвадан цава. Ва суалдиз жаваб гузвани? Чувуд туш. Ихьтин са шей лугьуда. И суал гана, икӀ ахъаз амукьрай, жемятдини комментарийра кхьирай, гьикӀ я чан им ксиз. На жемят Гуглдиз килигна, кхьиз жеди ман. Гуглдиз кхьимир, килигмир ман, чан. Гугл ахьтин шей я хьи, амма. Чизвач, цӀегьре салам гун. Амма цӀегьре салам гун вуч ятӀа, инсанди ни галаз дуствалзаватӀа, ни салам гана кӀан, галаз ацукьна къарагъна кӀанзавач. Чазни са инсан хьтиз, са миллет хьтиз, са халкь хьтиз жуван дустар чир хьана кӀанзава. Ни галаз ацукьна къарагъна кӀанзава, ни галаз дуствална кӀанзава, ни галаз душманвална кӀанзаватӀа. ГьакӀ хьайила гьа чи умуми душманар ава, месела, чун абур шейтӀандин дустар я, абур